Hemso ko-an ma ke-ong lake keduk bat ko pulo lake. Kali ma kelang dolo tu di. Hemso dopik lo pining suling ko sise, East Karbi Anglong pen West Karbi Anglong aphan kepu. Chedamtang es, suri kepta le itum Karbi Anglong aphan hemso nangkipi ke, nangkipi ke pu. Oh. Non ke dopik lo pu. Keduk aphai masi batpik lo pusi bak hemso nangpi lo. Ahok lo bodi lake. Lasi ha hemso kipi krai pen ke rat aphan amek bang nanglo. Sakuri pinon. Lapen ke alangtum kechoklem kechodam avarsai pinon council pen. Lapen hala titi tata kechoklem dun contract atum aphanta bill pivoi non. Ahem arit pachelang na. Apiso aso pachelang na. Ahem arit pachikim na. Hala basi klem nai. Non abang ke khali la angtan pen kevang atum aphan adim ke epek. Khali la thetan thetan industry atum aphan longle kechojor. Lasi klem cholo non BJP atum ke. Solar project atangka long te bill pipo. Lasonsi klem lo. Do-an alongle chijor ero te Hemprek along ita kam na velo, kali ma kelang non tu. Ha. Hemprek kam na velo non le. Oh, lasi ning yang yepi. A Hemprek along le ako si Bihari atum le nangpangchen do. Hemprek along pilo le dolang le. Ale rumah le. Ale budi. Non pini atiti tata osomar atum non ningkan kep kre phol te latum unang lo dubo. Longle jong lam lo. Bihari Bongali aphan nangpangchen chenlo. Bepar Bihar keklem kagos nangpilam lo, hithi nangpilam lo, papangchen chenlo. Karbi lapen Inglongso atum adim pekpek. Non abang ke imethang si town along ereng eso. Ni thuplin plan. Kali ma kelang di. Lasi ilitum akemang. Pini arni at APHLC along kedo thip. Abang ke itum lahai kesung pen jok nangji. Laso aphansi ilitum do thip. Ilitum kachongdat pen acholong bomlo. Arunodoi chiklo jongsi pharup, kalo pharup kep ne pharup kre-isi ne pen. Kelong atum longlo, kelongle atum longlelo. Ta kelong atum pen, kelongle atum pen homan chen. Kali ma kalang di. Hala kelong atum ta chingthurthe. Kelong atum ta chingthurthe mati. Tuliram Ronghang. Lapen ke hala MLA bangphli atum. Lapen hala EM bangkre-isi atum. Arni vangsi ahem amethan aphan suri kep suri kre phosi khoros. Kali ma kalang. Mizo atum ason. Ha, Arunachal hala dopla akhei atum ason ha. Ilitum ta Inglongso ko tha Inglongso lo. Komantusi itum ta bang akhei ason chingthurdunpo. Ilitum pini arni ta chingthurdun thekthedetlo. Lasi lahai kesung pen kejokji pulote, lake National Political Party Congress lapen BJP pen kali lake. Ilitum APHLC methang ning hang pen cheklemji. Lake ne hem abiri, lake ne hem ahana ne jutun ahem pon ne ning hang aling jutunji ok anta. Pu abang. Ilitum nangkehai lo pute council kangni pen itum ning hang aling pen ni ladak ke BJP nangtoi nangne, Congress nangtoi nangne. Nelitum ning hang pen Bihari Bongali aphan phungi. Abhuta uli ingthanji along me puta ingthanji. Council along Karbi lapen Inglongso kereng aron council along itum APHLC pen semarji. Itum hala abang kenang. Lasi nanglitum phili lapen nongri aphan kachinghon ajo. Kedamtang APHLC keklang keseng aningkan pen pini arni ta nangtum nangkedodun thip apot ning arong pikhayang lo. Lasi kevangjilang ta nanglitum nangdodun thip pen, nanglitum ajakong pensi nelitum mo kevangjilang election ta chephaipo, lapen kevangjilang arni anta pe akhai Rajen Timung nanglitum cherapdun chetodun pu mingthesi kadokave aphanta choro si lamthe ton kolo. Kardom.